My people, hey, hey, Chioma don go international. So tey dem don dey use her to dey advise women. No be for Nigeria o. No, no, no. Dem no dey use am dey advise women for Nigeria, na for Zambia. For Zambia. Yes, so dem don dey use Chom Chom dey advise Zambia girls. As una dey see there now, yes, dey advise Zambia girls. So make dem follow Chioma's lead. Hey, hey, my people, no be small, small thing o. Make we read wetin the person advise, because Chioma na better wife material wey people know. Dem know. Na why you dey see say nobody dey play with am, dey use am dey advise young girls. Say, see better person for una to follow. No be all those mamas dem wey dey Instagram, dey shake backyard up and down from one sugar zaddy to another sugar zaddy. Dey think say na where the thing end. No, you need to be a good wife material. Na why you see marriages these days, people dem no dey stay long because so many things dey occur for marriage. So make I give una the gist. Make we read am together. Yes, if una see me dey look down, I dey actually read am for the second phone wey I get. So make we read am now. E say every man wish to marry a wife material, not an Instagram mama o, or all these mama wey go dey shake their backyard for club o. No, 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 no. No be wetin men dem need marry at all, at all. Come say a woman, say they need to marry a woman wey dey stand for them, like dey stand for them where dem dey. We know say David talk say Chioma na im number one supporter. We know that one. Na no be today wey David don dey tell us Chioma na im number one supporter. She no dey play at all, at all when e come to support her husband. So e come say to stand for him or her. Say Davido, we know say na Zambia people be this. So Davido na international artist, even for Zambia sef. Say Davido na international artist, but him decide to marry Chioma. Wetin this man dey talk? Of course, him go marry Chioma. Make we talk am like that. Of course, he go marry Chioma because Chioma na the one wey dey there from day one. And the thing be say, e be like say Zambia dem no understand because our artist na international artist. No mean say dem go follow another woman. No. Nigeria artists dey always come back to Nigeria, come marry their people. Yes, na. Na one thing, e be like say Zambia dem, when dem become international artists, dem go run go marry white woman. Na wetin these people dem dey practice, because I no understand this one wey make am seem like big thing wey David come back come marry Nigeria person. Na so Nigerians dem dey do now. All Nigeria, okay, most of Nigeria artists, they actually come back to Nigeria, come marry Nigeria people. Na the normal thing na. Nigerians, we no dey really marry outsiders like that. So make I continue. He come talk say he decided to from Nigeria because she was there for him from the time he was building himself. This is something so true. You see, this na the number one thing wey be true there. When David dey build himself, Chom Chom dey there. You see, people now dey talk say, "I will not grow with a man. I will not grow with a man." I know say sometimes so dem get stories like that wey go south. We know the story of Yul. Say Yul Edochie and his wife, they grow up together, they build each other up and all that. At the end of the day, Yul actually leave him wife of how many years? She past 10 years. Come go marry, and that one wey him claim say na him second wife, wey him first wife say she no do again, say she no go dey numbered. So we know say some of them dey go south. Like Yul Edochie, you know, be that man. You know say man na person wey you know say this woman try for you and you dey for her. That one na the definition of man. So Yul no be that kind of man, and you no be man at all, at all. Some will shift at one corner. But you see David, one thing wey you go understand about our 001 be say e dey always appreciate. E dey always appreciate. Yes, e dey always appreciate people. Na the number one thing. You know, and David talk say all the people dem wey grow up with am, e make sure say you see those people wey dey with am from day one, from day one, they still dey work with am till today, and e no dey think of letting anyone go sha, apart from the lawyer. We know say the lawyer no dey with am right now, but we know say so many things happen before he actually let go of the lawyer. So that one na different thing. David na somebody wey dey appreciate. He know say Chioma dey with am since, and Chioma na him number one love. So how una think say he go leave Chioma? See now, they don dey use our one and only 002 as case study. Easy. Who go dey use baby mamas as case study? Who go try that one? They don ever use those baby mamas as case. Baby mamas no be Nigeria traditional something, no be our culture. They fit dey practice am for abroad o. That one na abroad. But you see for Nigeria, baby mamas, see, I no dey call any baby mama's name or anything. We know say some of them no be their fault. We know say some of them na condition and circumstances wey happen. But you see, the issues wey I get with those baby mamas wey go plan themselves go meet all those men wey be celebrities, na those ones I get issue with at all. Na see that one, and typical example, no be Larissa. No be Larissa. Larissa come out, open mouth, say she date David. Until where? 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 Wey somebody plan her plan well. Say she know David since 2017. Don dey plan, dey run parole under, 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 under. Side chicken wey no get. Make she no allow me talk about her. But you see as dem just dey use Chom Chom as case study. Dey advise Zambia women, dem say, see o, see o, no be only to dey pion, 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 pion from one sugar zaddy to another sugar zaddy. Yes, now we know who they call zaddy. Eh? Zaddy, our so so Parisian, wey dey call person wey she senior zaddy. See, I no get any issue if you wan date person wey you senior, but if you see say the person no like you, comot face. If you see say the person get person wey love, why you still dey dey wait, madam? E never reach time for you to move on. So na wetin dey there with our so so the Parisian. E don reach time to move on, but our aunty, we still dey dey see drama. Like, e never reach for drama to end. So you see all these things wey these baby mamas dey do, they no go ever use them as case study. They no go use them as example, because you see, even these are fans there. You see all these baby mamas fans. We know say Larissa, that Londoner, no get much fans, but you see Amanda wey dey claim say she be quiet, quiet person, and the so so Parisian wey she get fans there wey dey sharp mouth for people online. You see those fans, call one of them. Ask them say una go like una daughter to dey like her. Make we hear wetin dem dey answer. If any of her fan dey watch this video, make dem answer for comment section whether dem go like their daughter to dey like so so. Yes, see, I know say some Nigeria parents go like o, go like o, as far as na rich man, so e go comot them from that state wey dem dey, wey dem no dey see money. Some of them go jump into the chance opportunity, because we know say even some Nigeria parents these days, you go just dey cover your face because their own don dey too much these days. Some, I no mean all o, because why you go tell me say small small children these days go dey follow small small boys simply because dem dey do one or two things wey no dey legal? We understand wetin dem dey do na. Eh? Dem dey do the yahoo zay. Dem go just dey do am because of the small small money those guys dem dey pick. You go dey see the parents, dem go dey say, "Go follow am, go follow am, go follow am, go follow am," till something go happen, their eyes go open. So some Nigeria parents, dem no dey try these days at all. Instead of them to dey teach their children the way wey dem go use go make money in the right way, dem go go dey tell them, "Aya, this girl, you don reach, go follow this one, go follow that one." Or their parent, their daughter go come back, come tell them say dem dey follow so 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 person. You, as a parent wey suppose to advise them say you dey go the wrong way, you go leave them, you go see them, dem go dey enter the wrong way. You see, na one thing wey Chioma no ever do. Chioma come from respectable family. We know na. Chioma family dey respect. We see them for the wedding time now. We see them, say all of them dey respected, respectable. Eh? We see all of them from their A to their Z. Even the sisters, we see say dem be people wey dey well trained and brought up. Na im people wan use Chioma family compare to other family. I no understand. Una no dey see say Igbo girls no dey carry last. I no understand. Person wey dem train well, even David family confirm am for the wedding. Say Chioma na person wey dey well loved. Even sef, I know say Chioma family dem go still dey shock with the amount of love wey dem give her for that wedding. Ah, even me sef still dey shock, because make we talk true, the love that family give Chioma family. Eh oh,